Pero por el amor de Dios, mira cómo quedaron nuestros autos, Virgen Santísima. Pero amigo, tranquilo, mira cómo quedaron nuestros autos. Pero a nosotros no nos pasó nada, no tenemos ningún rasguño. Además, yo creo que esto es una prueba de Dios para que nos conozcamos y hagamos el amor como locos por el resto de nuestros días. ¡Ay, madre! Yo creo que también, sí. Estoy de acuerdo contigo, y creo, sí, creo que es un milagro de Dios, de verdad. ¡Ay, qué rico! Ey, amigo, mira, otro milagro. Mi carro está hecho un desastre. Sí, el mío también. Pero esta botellita de vino que tenía en mi carro no se rompió. Definitivamente estoy segura que Dios te puso en mi camino para que celebremos juntos nuestra buena suerte. Cupido te puso en mi camino, mi amor. Ay, qué rico. A pesar de que nos pasó esto en los carros, yo estoy totalmente de acuerdo contigo. Brindemos por nuestra buena suerte. Salud, salud. Dios mío, qué rico, qué rico. Muchas gracias, muchas gracias. Qué buen milagro. Pero déjame revisar. Ay, qué rico. Mira, mira cómo siguen los milagros. Encontré una botella de vodka intacta en mi carro. Para que sigamos celebrando juntos de nuestra buena suerte. Brindemos por eso. Salud. Definitivamente Cupido te ha puesto en mi camino. Ay, madre, demasiados milagros por el día de hoy. De todas maneras, pues, celebremos. Salud. Ay, la tonta. Ah, bueno. ¿Y tú por qué no bebes? No, prefiero que llegue la policía. ¿Cómo que llamar a la policía? ¿Qué estás mal? A ver, ¿qué pasó aquí? ¿Quién tiene la culpa? Espera, señor policía, le voy a contar. Yo venía conduciendo por mi derecho con el cinturón bien puesto cuando de pronto esta señora como loca viene y me choca mi carro. ¿Es cierto lo que dice, caballero? No. De ninguna manera, señor policía. Yo venía conduciendo tranquilamente cuando este señor de pronto venía en exceso de velocidad y chocó mi auto. Y yo creo que por el olor el señor ha estado bebiendo. A ver, basta, ¿cómo le va a decir? Sí, es cierto, es sople. Verifíquelo. ¡Sople! ¡Sople, sople! ¡Sople, más duro, hombre! Ajá, aparte de queriendo mentir a la autoridad, si usted huele a que se ha tomado todo el licor. ¿Ve, señor policía, que yo tenía toda la razón? No, verá, señor policía, yo le voy a contar cómo fue, verá. Yo me bajé porque estaba preocupado porque esa señora venía como loca. Me bajé de mi vehículo y lo que vine primero es a revisar si estaba bien. Luego le dije a la señora la mía si estaba bien. Y de ahí, la señora sacó esa botella de vino de ahí. Sacó esta botella y me dio un vaso. Luego me dio otro. Luego, mire, trajo esta botella de vodka y también me dio. Yo no le tengo por qué mentir, señor policía. Ella fue la que me emborrachó a mí, ella. Yo sin querer caí como pajarito así. Ah, aparte de mentiroso o calumniador. Queriendo culpar a esta pobre mujer. Yo tengo la culpa de caer en las garras de esta vividora. Disculpe, señorita, por haberla molestado. Disculpe. Gracias. Vamos. Se va preso. Las mujeres son y serán siempre más calculadoras que bonitas. Y nosotros los hombres, que somos confiados, somos y seremos siempre víctimas de sus garras. Señores, tengan cuidado. Estas mujeres son algo malvadas, pero así las queremos. Hijas de su chingada madre.